Hello guys, ito na nalamsong ani YouTube channel lo. Jeng tabu rasbari berenya hangai tongo, norok joto no nai tong di payawu. Jeng tabu tangai tongo. Tabu ki jeng otoni ongkori oro sokai ka, tabu tiket na hari jeng hapnai. Norok nai tong di payasa. Tabu ki jeng oro tiket na ya koi hablai ka, norok nai tong di bisingo. Tabu ki jeng hablai ka oro norok nai di oro misina ro busina thok, athana kari khunkai ja. Sinari nai thok ni tongo sarik jora berenya ni aram. Norok phai bere kebe di Papa mau bol hanya tu suka bol han. Sinari mata tangi simana sona zaman bagai olo angkai nen hene yang sai thampo lama Tiki intete kalau nak lau kai tiki bol pakai rai tu ne. Senam setengah tabu. tabu keseng yang pukiri diki phai pai kha tei nanya ni hinai yang diki ketal senamu tongo norong nukui manai phai explore khai phai oro berai phai gai nuknai ketal senamu tongo oro tabuk lai surok nai mo pai khe hingke tabuk oro senamu tonglaio mo pai khe tebo naithokgana naide bwswk tei naithok amno nosrabsa jeng bwsawi nai ma tonglaikha nahali bwswk naithokgui tong agi chini rani tukumani jaga chini rani song tukumani jaga ta norok nai tong di tabuk tebo naithokgui swnamui tongo o jaga rok no. Angkhe tui no nugui tukuna simi chung sugo koloma joraya da ambagai tui no nugui kebo kireo tukuna bo muchungo aro tabu khe jeng bisingo habui naina bagui thangui tongo bisingo nai hakui habui jeng ongkhornai norok nai tongdi khati tanmani ba manui hinui agi tongo khofano kaisa rang simuni nangkukna tiket tanmani hinui bisingo habui nai Ih, koplen phang tu. amno jeng tabu naina bagui thangui tongo tabu khe naio akui ongkhor kha baire nahale bwswk naithok nahale o sinari no nugui ang mati saba naithokjakmani bagui tang tangi se mati saba naithokjakmani bagui nahale norok bwswk naithok tabu khe charjana hinui oro charjalai tonglaio jeng charjabai paiye auto kawi jeng nogo thanglai sinai tabu khe tata bye bye dol rok next vlog o malainai hammbai asingmo video.